Kaping, lingan, wahu en kohwong komwi Samat Koht Kaun Lapalap, pwehki pein komwi me mweidehng kiht koaros me mi wasa kiset pwe me pahn karonge omwi mahsen, sohte lipilipil wasa kan. Komwi me pein koasoanehdi sen kak ehupene wasa kiset. Komwi me pein koasoanehdi sen kak patpene pwe sen karonge omwi mahsen. Maing Samat Koht Kaun Lapalap, I wehwehki me sohte ahi koahiek ahi kak, ih me kahrehda I peki Ngehnomwi Sarawi en ketin kaweid pwe soahng koaros me soandi en kak soandi nin duwen kupwuromwi, Maing Koht. Kapaiada mahsen pwukat koaros ong kiht koaros. Ni mwaromwi at Kaun Sounkomour Sises Krais. Amen. Amen. Ma mie amwail Pwuhk Sarawi, kumwail iang ie pahkalahng nan Luk irelaud 2. Luk irelaud 2. Pahn wadek sang 8 lel 20. 8 lel 20. Luk irelaud 2, iretikitik 8 lel iretikitik 20. Me mahsanih: Silepen sihpw kei wia sinsile nair pelien sihpw kan nipwong nan sahpwo. A tohnlengen Kauno ahpw men pwapwarodohng irail, oh marain en Koht dakairirailda, oh kapilirailpene. Irail eri salohkihda kowahlap. A tohnlengo ahpw mahsanihong irail, Kumwail dehr masak, pwe I wahdohng kumwail rong kaperen mehlel pwoat, me pahn kaperenda aramas koaros. Pwe pwongpwong wet Sounkomouro ipwidiong kumwailehr nan kahnimwen Depit, iei Kaun Mesaia. Eri iet kilelepe ong kumwail: Kumwail pahn diar kisin seri pwelel kis me kitkitki likoun seri oh wonohn nan dewen kamwengemahn. Ni ansowohte karis ehu en tohnleng ngederie pwapwarada wasao iang tohnlengo, kapikapinga Koht, kokoulki kapinga Koht de kaping ong Koht nanleng wasa ileile, oh mwehi kapohl nin sampah ong aramas kan me e kin ketin kupwuramwahwih. Ni tohnleng ko ar ketketla sang irail oh ketketdahla nanleng, silepe ko ndapene nanpwungarail, Na kitail kolahng mahs Pedleem, pwe kitail en kadehde dahme wiawiher wasao, me Kauno ahpwtehn mahsanihong kitail. Irail eri mwadangalahng Pedleem, oh diarada Meri oh Joseph, oh pil seri pwelelo me wonohn nan dewen kamwengemahn. Ni silepe ko ar kilangada kisin serio, re ahpw padahkihong Joseph oh Meri dahme tohnlengo mahsanihong irail duwen serio. Oh koaros me rongorong silepe ko ahpw inenen pwuriamweikihla audepen arail koasoi ko. Meri ahpw kin ketin tamataman mepwukat koaros, oh kin ketin medemedewe nan kupwure. Silepe ko eri pwuralahng nan arail wasa, sohte tukidihsang ar kapikapinga Koht pwehki mehkoaros me re rongehr oh kilangehr, pwe mehkoaros pweidahr duwen me tohnlengo mahsanihong irail. Oaralapen ahi padahk menseng wet de wia iren kataman ieu. Ahpw oaralape mahsanih, Sounkomouro ipwidiong kitailehr. Sounkomouro ipwidiong kitailehr. Krismas koaros kitail pokonpene pwe kitail en kawauwih de kitail en iang patehng sampah, perenkihda ansou kiset. Ahpw mehlel kitail souleng kan, kitail en pokonpene pwe kitail en kak katamandohng kitail me Sounkomour men ipwidiong kitail pahr 20 samwalahro. Pahr koaros kitail kin katkatamankihong kitail me kitail wia aramas kei me dipan, aramas kei me anahne sawas, aramas kei me tohrohrlahsangehr kupwuren Koht, aramas kei me pein kitail sohte kak kapit kitailla. Ih me kahrehda rahn wet de pwohng me Krais ketin ipwidi, e wia pwohng kesempwal ieu, e wia pwohng kaselel ieu ong kitail, e wia pwohng kaperen ieu ong me kohdohng rehn Krais. Pwehki Nan iren wadawad me kitail wadeko, e koasoia me Sounkomour men ipwidiong sampah. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me kitail wia aramas kei, ni en Adam oh Ihp wiahda dihp, kitail tohrohrsang Koht. Nan pwuken Genesis kasalehiong kitail me ihme kahrehda kitail anahne wiliepe, de kitail anahne aramas men, de soangen koasoandi ieu me pahn wahdo de kapwurehdo kitail sang nan dihp. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail nan Rom irelaud 5, pwehki aramas men koaros ipwidiongehr nan dihp. Oh pil nan irehute pil kasalehiong kitail, oh pwehki aramas pil, aramas men me kahrehiong kitail en pitlahsang nan kahnaudak en dihp, iei Sises Krais. Nan iren wadawad e kasalehiong kitail, keieu e kasalehiong kitail ni ansou me tohnleng ko pwarodohng irail, re padahkihong irail ren dehr masepwehk, pwe re wahdohng irail rong kaperen mehlel pwoat. E kohdi ekis e koasoia me, pwe pwongpwong wet, Sounkomouro ipwidiong kumwailehr nan kahnimwen Depit, iei Kaun Mesaia. Sounkomour. Rong kaperen wet, Koht de Sises, sohte kohdohng padahkihong kitail me mie komour, ahpw e kohdohng mehkihla kitail. Iei rongamwahu, iei rong kaperen me mie, me mieier Sounkomour men me pilipildahr pwehn kohdo oh matkin kitailla. E sohte pahn kohdo koasokoasoiahngete aramas, ahpw e pahn kohdo mehla. Ia rongamwahuo? Krais pahn mehla nin lohpwuo. Krais pahn mehkihla dipatail. Krais pahn wiahda koasoandi wet pwe kitail en kak pwurehng sapahlahng rehn Koht. Pwuhk Sarawi pil mahsanihong kitail ma sohte kakerdi en nta, sohte lapwadahn dihp. Eri a pahn sohte kahrepen Sises ah ketiket sampah oh e padapadahk ahpw sohte mehla. Pwe ih mehla ni Calvary me kahrehda kitail kak ahneki saledek, kitail kak maiusang nan dihp oh kak kilang de pwuralahng rehn Koht. Eri rongamwahu wehwehki Kauno mehkihla komwi oh ngehi. Mwein ekei pahn medemedewe, rongamwahu ieu men mehla? Ni ansou me pakair en mehla kin mie, ong kitail e wia rong kaperen pwoat? Mwein soh. Mwein kitail pahn nda, a duwen men pahn wia rongamwahu ieu, aramas men pahn mehla? A iei me tohnleng ko koasoia, rahnwet Sounkomour men, de ih me pahn mehkihla dipamwail, ipwidi nan kahnimwen Depit. Pwe ehu rahn e pahn langada nin lohpwuo pwe komwi oh ngehi en kak iang paiki komour wet, en kak iang paiki pehker wet, de kasapahl kitail dohng Koht Lapalap, Koht me kapikada lahng oh sampah, iangahki komwi oh ngehi. Rong kaperen pwoat leledohng kumwail, pwe Sounkomour men ipwidi pohn sampah nan kahnimwen Depit. Rahnwet, de nan sounpwong wet, kitail wia katkatamanki duwen ipwidien Sounkomour Sises Krais. I sohte wehwehki kumwail, ahpw pil sampah rahn pwukat, Krismas e solahr wia ansoun me kitail en kataman Krais ah ipwidi. Aramas tohto, Krismas wialahr ansou ieu me kisakis, ia ansoun kisakis, ansoun kapwatahda ihmw kan, ansoun netenet, ahpw palilaud en aramas sohte men kohdohng rehn Krais. Sohte men rapahkihdo, sohte men pwurehng katamankihong irail me kitail iang paiamwahu, de iang paiamwahu, pwe I pil iang konehdi ansou ieu me pil pwurehng katamankihong ie. Ma I saik komour, a Sounkomouro ipwidier. Wenihmwo, ritdahng koaros sen kohdohng rehn Krais. Ahl ieu wiawidahr pwe kitail en pwurehng pwurodo rehn Kaun, atail Koht Lapalap. Koht me kitail kaudokiong, e wia Koht limpoak men. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me kitail aramas me wiahda dihp. Mwohn atail wiahda dihp, Koht me wiahda kitail. Kowe oh ngehi. Kaidehn kitail pein wiahda kitailda, ahpw Kauno Koht me wiahda kitail. A pwehki atail sapeik, pwehki Adam oh Ihp a sapeik de kitail sapeik, kahrehda kitail pwupwula, kitail tohrohrla, kitail wiahla nein Sehdan, kitail wiahla kisehn sampah. Eri, Koht ketin koasoanehdi me e pahn kadarodo Sounkomour pwehn kapit kitailla, en kapwurehdo kitail. Nan sounpwong wet, kitail katamankihong kitail me Sounkomour menet kohdohng emenemen komwi oh ngehi, kitail koaros. Romaun Sohn irelaud 3, iretikitik 16 kasalehiong kitail, Koht kadarodo nah Iehros pwehn kapitala komwi oh ngehi. Nan ire koasoia, pwe sohte lipilipil me pahn kamehlele, me pahn pwoson Sises Krais, pahn ahneki Sounkomour, de pahn komourla. Kitail wia aramas kei me paiamwahu pwehki rongamwahu leledohng kitailehr. Keriaun soahng me I men kitail en kilang nan ire wet, ni ansou me silepen sihpw ko rongada me Sounkomouro ipwidi, irail ndahpene nanpwungarail, kitail mwadang kohlahng Serusalem pwe kitail en kilang Sounkomour menet. Ia duwen kitail rahnwet? Krismas, ia iratail? Kitail kohdohng rehn Krais, de kitail mihmihte wasa me kitail mih ie? Kitail iangete patehng sarawi, mwohndi pohnsehir kan, kilang kapwat ka, kilang mwein kisakis mi pahn Christmas tree, de patehng aramas kan ahpw sohte men kohdohng rehn Krais. Nan atail iren wadawad, e koasoia, re mwadang kohlahng Serusalem pwe ren kilang dahme wiawiher. Nan ire pwukat e pil koasoia, tohnleng ko kohdo nin lukepen pwong. Re sohte wiawi oh lel nimenseng, ara ahpw mwesel kohlahng Serusalem. Pwuhk Sarawi mahsanih me ni ansowohte re mwadang kohla pwe ren kilangada, ren diarada, ren kohlahng kilang ma mehlel Sounkomouro ipwidier. Ia duwen kitail rahnwet? Kitail tangatangadohng rehn Krais, kitail wiahki ansou wet men katamankihong kitail en kapwungala mwohtail de en kapwungala atail mour. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me kitail sohte kak kapwung kitailla. Pil Rom irelaud 5 nan ire ehu koasoia me Sises Krais me kak kapwung kitailla. Kitail, pein atail loalokong, de pein atail koahiek, de pein atail pwung, me sansal nan Aiseia kasalehiong kitail me atail pwung duwehte mehn irine, wehwehki uwen samin en kitail, kitail sohte kak pein kapwungala kitail. Pwuhk Sarawi mahsanih me anahnepen aramas met me pwung, me sohte dipe, en kak mehla pwe kitail en kak ahneki mour. Eri Sises Krais, Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail ni ah ketiket sampah, mendahte mih rehn aramas, ahpw sohte wiahda dihp, soangen kasongosong koaros me kitail lelohng, e pil lelohng pohn sampah wet, A Pwuhk Sarawi mahsanih me sohte wiahda dihp. Ih me kahrehda Sises Krais kelehpw me konehng en wia Sounkomourpen sampah. Pwehki sohte dipe, pwehki e mwakelekel, kaidehn pwehki e wia sapwellimen Koht Iehros, a pwehki e pwung, pwehki e mehlel, pwehki e mwakelekel. Kahrehda kitail kak koapworopworki me ni ansou me kitail pahn kohda ale Sounkomour menet, kitail pahn nsenamwahu, kitail pahn maiauda, pwehki mehlel me kitail ale. Me pein Sises koasoia, mehlelo pahn kapwung kitailla, e pahn kapwunguhkala. Ni ansou me kitail pahn kohdohng Sises, kitail pahn diarada mehlelo, oh mehlelo pahn kapwung kitailda. Eri ia duwen rahnwet kumwail riei souleng ko de mehlel kumwail kan me saik men kasamwo Krais? Kumwail sou tangodohng Sises oh kilangada komouro. Kumwail sou song Sises menet oh kilangada ma e sou pahn kapwung kumwailla, ma e sou pahn kainenehla amwail ahl kan, ma e sou pahn kapit kumwail sang nan dihp me sampah toutoukihla lel rahnwet. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me ni ansou me kitail tohrohrsang Koht, lapalahn rotorot mi rehtail. Wehwehki ansou koaros kitail alialu, mendahte kitail pehd peseng de kitail kilikilang wasa, ahpw kitail alu duwehte aramas kan me sehse ia wasa, doadoahk seli ia wasa me re pahn kohla ie. Pwehki lapalahn mosulen rotorot me mi rehtail. Kitail sehse dahme kitail pahn wia. Kitail sehse ia wasa kitail kohkohla ie. Rahnwet, I men katamankihong kitail me ehu rahn, rahn en komour, Koht ketin kadarodo nah Iehros pwehn wiahla atail Sounkomour. Ieremen kihkihlang lakapw, sukuhl sang selepen sihpw pwukat. Ansowohte re tang kohlahng Serusalem. E konehng mehlel rahnwet nan arawa wet I en tangodohng rehn Krais. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih, I pahn kohla oh pwurodo. Kitail sohte wehwehki iahd me Sises pahn pwurodo. Ia pahn mwomwen kitail ma kitail koasoia mwahu pwe I sounpar 20 rahnwet, de mwahu pwe I pwulopwul, de mwahu pwe I kehlail, de mwahu pwe kapai tohto mi rehi? A ke sohte ahneki Krais, a Sises pahn pwarsang mwurin sarawi en rahnwet. I pahn iang kanawadi lingan en Koht. A pahn mie kahrepen atail kohdo Krismas rahn de pahr koaros ahpw sohte ale Sounkomour menet. A pahn wiahla mehkot mwahl ehu ong kitail, kitail mwomwohd nan sehr en sarawi rahn koaros, ahpw sohte ese Sounkomour menet me pekederdo ong kitail, pwe kitail en paiki, kitail en nsenamwahuki, kitail en paikihda. Dehr awih tangodo duwehte silepen sihpw kan ar tangodohng Krais de kohlahng Serusalem pwehn diarada Sounkomour menet. Kesiluhn soahng me I men sawaski sang nan ire wet, e sansal nan iretikitik 16 kohdi, I men wadek. Irail eri mwadangalahng Pedlehem oh diarada Mery oh Sosep, oh pil seripwelelo me wonohn nan dewen kamwangamahn. Ni silepe ko ar kilangada kisin serio, re ahpw padahkihong Sosep oh Mery dahme tohnleng ko mahsanihong irail duwen serio. Oh koaros me rongorong silepe ko ahpw inenen pwuriamweikihla audepen ar koasoi. Mery ahpw kin ketin tamataman mepwukat, oh kin ketin medemedewe nan kupwure. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail rahnwet oh mwein pahr koaros, kitail wie rongorong me Sounkomouro ipwidier. Nan ire wet koasoia me ni ansou me silepen sihpw ko diarada Meri oh Joseph, re padahkihong irail duwen dahme tohnleng ko ndaiong irail. Oh pil kaidehn Meri oh Joseph. Nan irehto koasoia me re pil kohsang mwo, re pil padapadahkihong aramas kan me re tuhtuhwong. Kasukuhl ieu ong kitail me Sises de mahsen en Koht men padahkihong kitail rahnwet. Ni ansou me kitail alehda komour wet, e mihte rehtail de kitail kihkihwei rehn aramas kan me kitail tuhwong? Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me soahng de komour wet, e sohte ididi ong kitailte. E kohdohng sampah pwon. Testimony ieu me wiawi rahnwet, mie atail peneinei me saikinte komourla, mie neitail seri me saikinte komourla. A dahme kitail wia, mehlel kitail souleng kan? Kitail padahkihong neitail seri kan, atail peneinei kan duwen komour wet, duwen dahme silepen sihpw ko wia, uwen ar perenda, pwehki rongamwahu me re ale, re sohte kak soandi, ahpw re wia padapadahkihong aramas kan, sohte lipilipil ihs me re tuhwong, me Sounkomouro ipwidi, se alehsang Kauno duwen dahme wiawiher nan kahnimw Pedlehem, nan kahnimwen Depit. Tohto kitail, de mehkei, de ekei kitail, medemedewe me kitail pahn kohdohte sarawi pwurala ni imwatail, kohdo sarawi pwurala ni imwatail. Ahpw Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me koaros me komourlahr ahneki manaman en wahwei rongamwahu en Koht. E sohte ntingihdi me wahnpoaron de irail me lullulki de karakarki me pahn tangahki mahsen en Koht, pwe kitail sohte kak kilangada ihs me uhdahn karakarki. Ahpw ni ansou me ke komourla, Koht kihong uhk manaman oh koahiek en wahwei rongamwahu ong koaros. Kumwail mwahngih ih duwen rongamwahu wet pahn lellahng aramas. Kitail me pahn wahla. Rom pil padahkihong kitail, iretikitik, irelaud 10, Pohl pil padahkihong kitail, ia mwomwen rongamwahu pahn lella wasao, ma sohte me pahn kohla oh padahkihong irail me salongalahr kan. Kitail me pahn wahla rongamwahuo. E sohte pahn kohdo rehtail, kitail nsenamwahuki, a kitail pahn nda, okay, mwahuer, mwahuer, I pahn komourlahr, I pahn kohla nanleng, menda, menda mehteiko. Ahpw ni ansou me Koht kihong uhk komour wet, I pil kamehlele me mie kaineng ieu me kohdohng kitail koaros en wahwei rongamwahuo, en dehr nennenla, en dehr uhdi, ahpw kitail en nannanti oh wahwei rongamwahuo, pwehn lelohng sampah pwon wasa koaros me anahne en lelohng. Pwukoa ieu me inenen lap mehlel. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail, mwohn Sises ah pwukoa nan nanleng, e padahkihong nah wahnpoaron ko, tohnpadahk ko, me ren kohlahng sampah pwon oh wahwei rongamwahuo. Rongamwahu me Sises Krais e ipwidier, Sounkomouro e ipwidiong kitailehr, e kohdohng wahsang dipatail, e kohdohng sewese kitail sang nan atail toutou kan, katoutou kan me mie rehtail. Koht ketikihdo sapwellime Iehros Sises Krais pwehn wiahla atail Kaun oh Sounkomour. Nan ire pwukat, e kasalehiong kitail, I men kapwurehiong soahng siluh me I kasalehda ni kamwan. Keieu, Rohng kaperen. Rohng mehlel kaperen pwoat leledohng kitail. Keriau, kitail en duwehte silepen sihpw pwukat me men mwadangedo, me men kohdo diarada Krais nan Pedleem. I iang kamehlele me silepen sihpw pwukat ni ansou me re diarada kaun menet, re wiahla souleng. Re kilangalahng Koht. Pwehki re sohte kak kalohki mahsen en Koht ma sohte rongamwahu mih rehrail. Kesiluh, re sohte itarkihte me irail me ale rongamwahu, ahpw re men padahkihong koaros. Sounkomouro ipwidier. Sohte wehwehki ia uwen reirein arail koasoiong aramas ahpw dene aramas koaros me re tuhwong. Sounkomouro ipwidier rahnwet. Sounkomouro ipwidier rahnwet. Sounkomouro ipwidier rahnwet. Eri kitail anahne en wahwei rongamwahu wet pwe koaros en pil kak iang paikihda dahme kitail alehier. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr 2000 samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwain ieiada sangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh kohkohlahte, solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil luklukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudok en kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.